hvað er langur tími í þessu? Ég veit ekki, veist það það? Ja, sett alla lika, kontrottur. Ja. Jag går lös. Oj, Alla, jag lyckte. Hoppa. Það sparkaði steypur fyrir. Búið mýga aðeins þarna líka. Já, veit nú. Við verum á klósetti í laugardaginn. Ekki þeir sem var Secret Solstice? Nei, þeir voru reyndar ekki í laugardaginn. Það voru ekki mjög velkomin. Bóttan. Það drýmið þér áttu! Stáka sko, ég held að vera fjara út og... Já, ég held að vera nú, bara, hann rekki svo var því hann. Já, ég held að, svo er hann að finna. Ítending! Við erum að koma hérna þegar hún er að spila. Það er leist, Þróttu. Það er leist. Það er stundarlega hann. Sér hér. Thank you.
Takk er það! Í posti, svo! Stýrðu mig! Já, hann opnum eftir að gera fólkið. Það var margnaður. Sko, ef hann veitir náum, þá var hann fram. Ég var að horfa á myndavélina að reyna bara að muna að hann var svona hann var hálfsett á fljótur hlaupi. Já. Það var vel gert í línu þar, það var akkur línu. Það er ekki alltaf í línu. Stór hættulegt um tíu eiki. Koma, kóta, tala vartalega, áfram! Þetta.
Ingi, Ingi! Pressan, pressan. Það er bara það sem það var. Vanda þetta.
Ánstæður. Hoppa svo. Birgjar, kom svo. Ég held ekki. Ekki, það var mjög vel gert. Það var mjög vel gert. Já, allt upp spilu í kringlut og sikra að fyrir. Bara að leggja fyrir og hann er nú tíma til þess að byrja. Það var bara að vera að koma með það. Það er ekki hægt. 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 Það er ekki Það er eitthvað leið eitthvað. Það er kemur. Það er bara sparkið að skellir það. Við erum með svona gegn pressi. Kottu. Hinn, sérðu núma. Thank you.
réttum. Hvað gangi? Það meittir það? Már? Nei, það reyma þá. Það krum er þetta góðsfólki. Flöta, leiðum ekki að hlaupa á. Yeah.
þetta, ég veit það. Þegar hann tekur skoti sem það er rangur sko. Já, en þetta er ekki sending, þetta er sko. Þetta er bara eins og marki sem að þeir skoriði í liðu fyrir hann. Það var langt fyrir innan, en hann var ekki sending á hann. Þetta var svolítið flott spil sko. Þetta erum við ná ekki að taka upp alla leikinn.
Það er eitt prik eftir að batterínu. Já. Gleimt að hlaða hann í gær og ætlaði að gera vinnu í dag, sko. Tókum við hlæðsleik allt, svo bara gleymdi því. Söngja dýðast, þetta bara verið að ég sé hann svo bara nokkuð góður leikur svona út á vellum, sko. Rangstöðumark, stangarskot. Tvö stangarskot. Tvö stangarskot, rangstæðir hérna, fullt af góðum upplöfum, sko. Já. Þannig séð við ekki neina kvart í spilamennskunum, sko. Það bara, hérna, svona einbind hefur skortur sem Með ekki að fara að láta þetta að fara að pyrrjum á sér, sko. Nei.
Rífur hann ekki niður það? Og sló hann, síðan. Ah. Sló hann bara niður, bakkja hann. Spurningum að lega dómarum við koma hérna og nota var. Já. Viktor á stað. Þetta Hugo Sánchez. Já, sem var í Real Madrid, já. Mexíkó. Bolti. Gekk en pressen. Sett hann, sett hann. Markið var opið sko. Kára þetta. Já! Þetta er hinn íslenski Harry Kane maður. Nefna hvað Harry Kane skorar ekki ágústmánuðin, sagði var ekki það. Þetta var vel gert, Jón. Fríkalega vel gert, sko. Mjög vel gert. Harry fylgji? Já, nákvæmlega, halda áfram. Það bara vilji. Útsjóna sem við yfir. Já. Hægri Rónur, Alex Rónur! Fjóttir á sig! Fjóttir á sig! Fjóttir á sig! Fjóttir á sig! Fjóttir á sig!
Hvað í gangi? Ætla ég að spá því að krummi skori kemur skalli klaps og rekur um tónni Nei! Muna enga krummi sko Þannig er bara lúkinn eins og föstu leikatur Gott að skora ekki, ég hefði mist aður. Nei, ég var svo spenntur. Ég glemd að færa kameruna. Það gaggrinn í ykkur meira. Skipting, tvöföldskipting. Já, þeir eru alltaf í búning hérna, já. Þeir eiga að vera í peysu náttúrulega sem er hitt upp. Ekkert Lucky Champs það. Ha? Glemd að Lucky Champs. Já, Lucky Champs í morgun. Bannaður erum við skorið það. Þetta kemur
Tvöfundin hérna, nú er droppað. Æsilegt sagði var. Vinstri bakur, stærsta mann í Það gæti verið. Hey, Mauney! Yes, Gunnar! Sjá, hann er svona. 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 Sjá, hann er svona.
dreng. Við erum með bolta. Já. Já, en hann er með bolta. Það er leiðan halda áfram að dæma síðan. Já, já. Hvað hér er það? Hún er að teka stóra. Nei, ég ríkum enn. Til að koma haukar á fram! Takk ég boltan á honum, takk. Þú er virkilega það. Tverið. Tverið. Hvernig er aðleysmarkurinn að hætti bílisnum? Já.
geggja laup. Er það þess? Já, þessi var til dæmis þegar runnu hérna reyngu. Já. Þá var þessi sem satt Alex Markmaður og varði alveg komu að vítum og þetta. Hann er búinn að taka nokkra alveg sko svaka bolta. Já, hann er búinn að vera að gefa. Það var hefna bolta sem hítið þetta. Já. Er ekki annað bolti hana? Bolti! Bolta! Markmars! Bolti! Nei, mór, það annan á, mór! Ég kunna þetta að vera ekkert að bjóða að bolta. Ekki hotna það? Af hverju þetta kunnast? Nei. Já, hvort alltaf að setja hann hinum við. Ákveðni þróttur, smá orka í þetta áfram. Kom að þetta! Glæsir. Æ, bæta við haukar, bæta við! Markaskorur haukar Sævar Orri Valgeirsson. Sjá þrönnum. Já, ok. Nei, ná, taka múta nú. Já, skipti ykkur. Láræta haukar. Vel gert, Sævar. Grimmir, bæta í þetta haukar. Nei, ég sá haukamarkið. Jæja, Þróttur, smá orka, talanda áfram! Góðum kross. Góðum kross. Góðum kross. Gert, fínvörn, áfram! Jæja, farðu bara! Farðu! Áfram, Þróttur! Sjálfsögur! Inná! Ítlaug, flott, Þróttur! Góðum Birgir! Passi, komið allt með honum í okkur, áfram! Tala, ákveð! Vel gert. Grímur! Hanna! Á. Ha. Fá þrönnuna, Sævar, fá þrönnuna! Nei, ekki koma, bjóðu sig! Farðu út, farðu ákvað Martík! Nei, dómari hendur! Í því, Jónmar! Dómari! Nei! Koma að einbytta sér að þessi stjórni, Þróttur, áfram! Svolítið glaðir, orku í þetta! Tilbúin að taka frákastir, Patrik? Halló.
Já. Tilbúin í frákastið? Á, flott áfram! Anna, flott dróttu! Áfram bara! Anna leikur nýröð. Sem? Skjöldskjöld. Var þetta Alex? Já, ég held að. Nei, þetta var að þróttara. Sem hún sagði fucking hell. Grimmir Haukar, Grimmir! Ákveðnir! Á, flott þróttur, áfram! Framar, Haukar, framar! Halda línu! Koma, Sanna! Ákunnir, ákunnir! Ja, tala sáka. Flott dróttur, áfram! Góður! Vel gert, áfram sjálfur! Tryggum með, tryggum með! Vel gert, vel gert inn í bóksin. Flott dróttur, áfram! Skúttur, skúttur. Já, já, já. Kemur! Bolta! Hljóma sem er svo táningspiltir. Já, það nýk honum út. Koma, setja orki í það, þróttur, áfram! Við býta! Hanna, hanna, strax í þér, yfir! Þetta pressar! Þín vörn, næsti, áfram! Vel gert, Danni! Vel gert! Skjótt, skjótt, skjótt! Að þetta í stöðu! Það gaf hrein. Flott dróttur áfram! Kemur! Upp í það! Ákveðni, enda þetta, enda þetta! Við skalla tilbaka, skalla tilbaka. Nei, útfarsi. Setta pressu, já, ákveðin, ákveðin, setta pressu. Já, fínt, áfram, áfram dróttur. Aftur, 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 einn, tveir. Flott, áfram. Skila sér bara, allt í lag, skila sér. Sjöðu fór. Flott dróttur, Anna. Ómar! Svo Daniel! Þetta með þér, inn á mér.
Þetta pressu! Gerða! Kemur! Vel gert að gerða að koma! Ákveðnir skallaboltana! Hopp í fýta! Það flott rótur áfram! Vel gert. Áfram yfir, Danni! Vel unni, flott rótur, vínur! Vel gert. Upp í þetta, upp í þetta! Stíða með honum, koma þróttur! Áfram þróttur! Áfram! Upp í skallaboltan, Haukar! Flottur að leið, Stjúlur! Starkur! Já, já, bara það. Passa vörn, Tróttur áfram! Stoppen! Viktor myndi aldrei gerir nokkur manni minn. Nei. Tala, Ákunnir! Aftar með vegginn. Nei, hvað er það?
einhverju skóknum en þetta bara hlúður á markið þetta bara hægt færið ekkert betra augsmins færið þetta það bara geggja færi sko en það bara það hamra við býta upp Fyrir hann! Æja, Grimmir, Þróttur! Langar svolítið að skora, áfram! Sjö mínútur að þér. Ákveðin ekki hætta, halda áfram pressu. Ákveðin. Kíla sig í stöður, áfram, áfram, áfram. Það er fyrir bóttum hann. Strykla! Pressa, pressa, setja pressu. Góta svo Þór, áfram, áfram, sjálfur, sjálfur, sjálfur. Sjá það hægra meginn. Hægra meginn. Þór! Ó. Ah. Það er Fyrran! Jó, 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 frábær. Kontrótur, frábær. Tekur enginn á hann bolta? Sæll! Skjóttum! Æs! Ákveðni Þróttur! Tíminn. Tvær þrjár myndir, meira. Þeir finna hann aldrei að það fara inn í garðinu og blokkið. Fór inn í ísbú hupu. Stoppa tímann. Stoppa tímann, dómari. Ah, flottur. Hvað er þið? Það var þetta hátæg hjá mér. Flottrótur, vel gert, áfram! Hjáttur!
láttu sem hans, komið að Láttu Það sem tukkuðu Það samlega hana, það spurningar ábyrgilegur Það það sá Já, partíka tökum Það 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 stíkur á partíka Það það Grímur í frákast í þróttu Já, það er orðilega tveir sem brutu saman Það er svona, það er verið ekki halda annar hringi gulaspjöldi Pressa, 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 Helton! Það er hálfið í sama stráka! Elta, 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 elta! Flott á, Flottur! Nei, ég skilum við hvað hann að gera, hann getur nálega skoðið, sko. Við veitum að vekkurinn var alltaf nálega. Haldi áfram. Elgjær, dróttu! Það er illa, maður, það er illa. Ég held að við það myndi að hreina. Eldur eitthvað. Sævar er fæst í kottu! Sævar! Upp í þetta! Upp í þetta! Kyrra svo! Kyrðu! Komum hínu að dundrón! Ja, vel gert, vel staði laglega, dróttur! Vantar sprettin í þetta. Það vantar bara að tala saman. Hreyfingur, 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 Danni! Hælin. Þín vörð, þróttara, frábær! Farðu utan patti og kalla á hann. Hvað, þetta er bara komin tími, bara fylla boxið. Fyrsta broti á þróttarum, þá var hagnaður, það var þingveilingar hagnaður, en svo brutu þróttararnir og þá var bara klára upp. Það leiði því að fyrst að dændi þetta að... Ég held að þetta fara að vera að búi á. Já. Gunnar Eistöð, það er eftir nýjalegt. Móð staðsetning, áfrá dróttur! Halli!
þú fara einhver að kenna þessu. Fórvörn áfram! Júðala bænum, sko. Það ætla bara svona hver og einn að fara þá hnefann. Já, mér sýnist það. Þín vörn áfram! Upp í boltan! Mæta boltanum í fyrsta! Ég helst hann að ég bara... Já, ég bara að flagga rátt.